Nahinkhoa hin vele chun, damtheina dingin nataovin, lolhinna dingin nataovin, kipana dingin nataovin, ahinlah nakinepna le nalunggel lou bangtah hin thil ho hi ahung lhung jin ahi. Damtheina nakineppi laiyin dammona natoh jin, lolhinna nakineppi a nadel jing laiyin lolsamna natoh jin, abang kom le hahsatna, mihem kama seidoh joulou jachat um tahtah thil tampi natoh jingin ahi. Pathen kihouva kitao jinga, missionary a dinga, thilpha kibol jinga, taona kimang jinga, hopsom maicham kipe jinga, thilpha kibol a ipi tia hile, kakinepna banglou tah a thil lhung ji hidem? Abang kom le kigel le chun, Pathen a dinga jong taona mang khalou pa, thilpha jong bol nomlou, houin jong kai nomlou, jingkah nilhah jukham pa hinkho khu vele chun, phattheina chang jing kei, lolhinna chang jing kei dan a namu a, nangma hinkho toh navet kah le nalunglhahna ho tampi um maithei. Pathen houna, Pathen toh kiguijopna ahin, lolhinna le kipana le lungmonna, phattheina hi phattina kineppi thei ana hi ji pon ahi. Abang kom le imitlhi lonna, ikana, igentheina, hahsatna chungnunga kona hin Pathen in aloupina ahin phongdoh jo jin ahi. Pathen mi tahtah, Pathen in amanchah ho, mi loupi ho, pastor, evangelist, mi thupi tahtah ho athusim u khu ngai le chun, mitlhi long louva, genthei thoh louva Pathen in ajah koimacha umpon ahi. Tuni khoa Pathen in ajah dan, Pathen in aman dan u khu ivetna le ochat aumin, athusim ho jong ngainom aumin, athusei ho jong kitilkhou aum mama jengin ahi. Ahinla abul a ahung kipat nau, hichan ahung gei nau thusim khu ingai ahile, ngaingam khatcha umpon. Amaho toh tobang itoh ding khun koimachan akingapcha pon ahi. Pathen houna hin phattina, nisa, gol le dai thoh lou ding, AC noiya nomtah a hinkho man ding, jeep le car a lhai le ding, icha inao insungin lolhinna anei jing ding tipa hi kinepna ina nei jing kha ahile hiche a dinga tahsa le lhagao a kipalna lampi ahung hi kha jin ahi. Hijeh chun tuni kho hin nakinepna bang louva lolhamna natoh a, veisetna natoh a, insunga hahsatna tampi natoh jing lai hin, lunghang louvin, lunglha louvin, kinepna bei bangin taona ana mang jeng hih in. Tuni khoa nahinkhoa thil lhung ho, itobanga donbutna napeh a, itobanga Pathen nabel ham, hiche chun nakhonunga hinkho ding lampi ahin sem ding ahi. Itobang hahsatna toh jongle chun, Job banga Pathen natuhchah jinga, kipa nikho hijongle, lolham nikho hijongle, Pathen nabel jinga ahile, Pathen in tuni khoa nataona le nalunggel, na decision dungjuiya chu Pathen in khonunga dinga phattheina hin boh ding ahin. Hahsatna natoh pet, gentheina natoh pet na nalunghan jinga Pathen a kona nanungchon kha a, Pathen nanungsun kha ahile, hiche chu nanga dinga lolhamna le gaosapna chabi hung hin tin. Amavang, itobang boina toh jongle chun, Job banga chu Pathen natuhchah jinga, Pathen nabel jinga, Pathen toh kilhonkhom jing nahi ahile, hiche chu nanga dinga, khonunga dinga lolhinna, tahsa le lhagao a dinga lolhinna chabi, nanga dinga kipana thuguh hung hithei ahi. Hijeh chun, gentheina natoh jing laiyin, kino tah in lunggel lha hih in. Hahsatna, lolhamna natoh jing laiyin, Pathen in eiumpi poi, eipanpi poi, eikithopi poi tin gel hih in. Pathen in achate gentheina le hahsatna, boina atoh ho hi asuhmil ahipon, amu lou khatcha aumpon ahi. Achate gentheina le achate boina jouse hi Pathen in eiho sanga ama joh in na asah ahi ti hi tunin athah beh a igeldoh diu deisah ahi. Solchah Paul in houbung ho ana suhgenthei a, apenthah masanga houbung ho ana suhgenthei lai chun, Pathen in Damascus khopam a ana kimupi a chun ipi asei em tile, ven, nabolset jing, nasuhgenthei jing Jesu kahi, ana ti ahi. Solchah Paul in houbung ho ana suhgenthei chu Pakai Jesun kei neibolset ahi, ana ti ahi. Tuni khoa nachunga thilse hin gong, nachunga boina hin sem ho, nanga dinga kipalna hin sem ho, nachunga engse ho jouse chu nangin kimaitopi hih in, nangin lethuh hih in, hiche jouse chu Pathen anga seplha in, Pathen anga lhandoh in, Pathen angsunga taopi in, chuti nang le Pathen in nang phattheina hin boh joh ding, namelma, naboina jouse chu Pathen boina, Pathen kisahlalna hung hi ding ahitai. Hijeh chun lockdown sunga dammo jeh a, inchen jeh a, sum le pai jeh a, ahilouleh nitin kimanchah jeh a hahsatna boina toh nahi kha ahile, lunglha hih in, lunghang jeng hih in, Pathen kom bel phat in lang, hai nem ta din lang, Pathen koma insung kikimin maicham sem pumin Pathen ana dong phat dingin Jesu minin temna kahin nei ahi. Hiche hahsatna le hiche lockdown sunga boina ho ahi, Pathen toh kilhon khom ihiuva le Pathen loupina tampi imudoh theina diu lampi kot hung kihong jo ding u ahi. Pathen in naboina jouse kinepna le lolhinna, tahsa le lhagao a pilhinna ahina thei dingin phattheina hin boh jing tahen.